Ma arvan, et tegelikult me tegelesime sellega juba ka enne seda meie avaüritust, et see, ma ütleks, on kestnud juba isegi, ma ei tea, 4-5 kuud või 6 kuud. Rohetiiger on tegelenud sellega, millega peab iga selline alustav siis ettevõtmine tegelema, ma arvan. Mõtlema selle peale, et miks neid üldse vaja on, mis väärtust nad loovad oma siis nagu sihtrühmale, mis meie puhul on ju väga lai, on ju. Ja peab mõtlema, kuidas ressursid ära majandada, milliseid inimesi on vaja, milliseid rahalisi ressursse on vaja, kuidas hakkama saada, milliseid strateegilisi plaane teha, et tegelikult iga organisatsioon peab sellega tegelema ja see ongi see paljuski, mille kallal meie oleme ka töötanud, et luua nagu ebaselgusest selgust, mille abil siis hakata kõiki neid suuri eesmärke ellu viima, mis meil on. Ma võtaks selle kuidagi kokku nii, et nagu ma üldiselt ka juhtimise loogikat vaatan, et kõigepealt on vaja missiooni ja visiooni. Me oleme nende kuidagi täpsustamisega tegelenud, et meie puhul on nagu lihtne, et see kõhutundest on see kõigil aru saada niikuinii, aga see on vaja nagu sõnadesse ka valada. Siis me tegelesime meie väärtuste loomisega, mis on, ma arvan, väga oluline näitamaks seda, et kuidas missiooni ja visiooni ellu viime, et millised olles. Ja siis lõpuks see strateegia etapp, et kõigepealt siis jah, et see kõige laiem strateegia ja siis nagu teatavad suunavalikud ja siis nende suundade sellise plaanide seadmine samamoodi, et see ongi olnud, ma arvan, sellise viimased ligi poole aasta selline sisu. Ja üks asi on see struktuurne ülesehitus, aga selle varjus toimubki ju tegelikult kogu see sisuline mõtlemine ja ideede genereerimine ja siis nende kinnitamine ja nendesse uskumine, mille alusel sa hakkad nagu toimetama. Ehk siis see kunst ei ole võib-olla isegi läbida neid tehnilisi samme, vaid kunst on see sisuline osa sealt, et jõuda selliste läbikaalutud otsusteni, millesse ise saab uskuda ja millesse need, kellega koos me tahame seda muutust teha, saaksid ka uskuda. Et see on olnud, kui võtta kokku, et see on umbes pool aastat kestnud, ma arvan, see on nagu ülikiire tegelikult. Et see selline protsess tehes sellises normaaloludes võiks kesta oluliselt pikemalt, et see on nagu hästi intensiivne periood minu hinnangul. Et Rohetiiger iseenesest on päris unikaalne, et nagu kui mõelda sellises kestlikkuse ja keskkonna teemas on hästi palju organisatsioone, kes teevad teooriaga tööd, teevad teadmistega tööd. Siis, ja on nagu ka teistsuguseid, on aktsioonide korraldajaid ja kõike muud, siis Rohetiiger on teataval määral selline, tahab olla selline kombinatsioon. Ja kõige lihtsam on meie kohta ilmselt öelda moodsa sõnaga platvorm, et see, kes nagu koondab erinevaid tegijaid ja saab olema see keskpunkt. Et Rohetiiger mõtleb, aga Rohetiiger teeb ise ära ka ja siit, ma arvan, tuleb 2 sellist tähtsat joont, mis Rohetiigri puhul hakkavad nagu jooksma, et üks on meie põhitegevus ise ja see põhitegevus ise, me oleme selle strateegia loome käigus jõudnud sellise terminoloogiani, et me kogume kokku ühiskondliku tellimuse, mis on rohepöörde tegemiseks ja siis selle ühiskondliku tellimuse abil koos riigiga me siis teeme ära süsteemi uuenduse, ehk siis me loome uue ühiskonna, mis toimib juba nende uute väärtuste ja uute selle tellimuse ja nende printsiipide alusel, et see on nagu selline põhiliin, mida Rohetiiger hakkab jooksutama ja paralleelselt siis teine liin on meie nagu projektid, mis meil on praegu käigus ja mida tuleb nagu juurde, et me kuidagi nagu vaatame seda nagu 2 osas ja siin väljendubki see, et see mõtlemine, koondamine ja teiselt poolelt siis nagu mingite konkreetsete praktiliste asjade ära tegemine. Ja üks selline märksõna, sa küsisid, mis sõnu ma kasutaks, mis mina tahan, et Rohetiigri puhul, kui see kõik muu on selline keeruline abstraktsioon, siis see märksõna meie puhul on nagu koostöö. Et see on üks väga selge sõna, et me täna juba oleme oma pilootprogrammis ja majanduskogus, mis on 2 meie projekti kokku toonud nagu päris võimsaid Eesti erasektori tegelasi ja organisatsioone, et hakata omavahel koostöös asju tegema, mis ei ole olnud niivõrd tavaline. Meil on veel plaane, kuidas seda teha, ma ei tea, teadlastega, ülikoolide ja väga mitmel erineval moel tekitada selliseid klastreid ja koosmõtlevaid kogumeid. Et mina arvates see, et Rohetiiger on koostöö tegemise koht,
on nagu see asi, mis mina tahaks, et väga selgelt kõlab meist välja. Ütleme nii, et mina vähemalt isiklikult, arvestades, et kuhu Rohetiiger on nii lühikese ajaga jõudnud, meist on saanud juba teataval määral Eesti ühiskonnas selline koht, selline organisatsioon, kelle otsa erinevad huvigrupid vaatavad, siis on päris suur vastutus asju teha nagu õigel moel ja mitte nagu seda võimalust ühiskonna jaoks nagu tuksi keerata. Ma tahaks nagu sellest alustada, et mina vähemalt isiklikult küll ühe eestvedajana tunnetan, et meil on siin üks nagu tähtis töö teha. Ja seetõttu peakski rääkima, ma arvan, nendest väärtustest, mille siis loomisega me ka nagu kõvasti vaeva nägime. Ja ma arvan, et üks ja hästi oluline 4 põhiväärtusest on meil, et me oleme ühendavad. Ja kui vaadata nagu selles teemas on nagu, ütleme, mitu dimensiooni, kuidas seda hinnata, aga hästi lihtsalt hakatakse vastanduma üksteisele. Et üks on natuke see vana ja uus, et on just kui see vana maailma huvid, aga samas uus on peale tulemas ja siin on nagu selline teatav võimuvõitlus ja üldse selline ideoloogiline võitlus pidevalt nagu käimas. Ja teine on ka see, et täna me oleme jõudnud situatsiooni, kus seda informatsiooni on juba kõige selle kohta, et kuidas see maailm peab muutuma niivõrd palju. Et siin on ka nagu, et ühel päeval kuuled, et ma ei tea, väga vastandlikke sõnumeid võid saada. Kasuta kilekotti, kasuta paberkotti, siis jälle kuuled ei, et üks on õige, teine on õige või mida iganes on ju. Või siis 3. päeval kuuled, et aga plastik ei ole üldse niivõrd oluline teema, et me peaks üldse rääkima nendest teemadest, mis on päriselt olulised on ju. Et hästi palju on sellist kohti, kus võib sattuda vastandlikesse positsioonidesse. Ja ma arvan, et Rohetiiger saab sellest väga selgelt aru, et meie ei tahame olla need, kes toovad osapooli kokku, mitte need, kes nagu valivad pooli. Ma arvan, et see, et me oleme ühendavad, on nagu väga oluline, sest muidu juhtub lihtsalt see, et umbes pooled sinuga enam ei mängi ja pooled mängivad, ja siis kui me tahame rääkida ühiskondliku pöörde tegemisest, seda ei saa teha ära nagu pooltega. Et Ameerikas toimub praegu väga hea näide selle kohta presidendivalimistel, kus tegelikult terve riik on pooleks ja need tulemused on nagu pigem päris kurvad, et võidab üks või teine vahet ei ole, siis teine pool on ikkagi nagu pole rahul. Siis üks meie väärtustest on tulevikuloov, mis ma arvan on võrdlemisi selline iseennast selgitav ja meie selle põhitegevusega otseselt seotud. Ja 2 tükki veel on siis pädev, mis me ise pidasime väga oluliseks, et me tõepoolest võtaksime nagu arvamusi vastu ja koondaks infot nii, et oleks nagu väga selge, et kui räägime, siis räägime nagu tõepoolest olulistest asjadest. Mitte ei taha kogu aeg kõigis nendes teemades nagu pildis olla, et see ei peaks olema eesmärk oma ette ja tegelikult sellega seonduv väärtus on veel lehedalt julge, et selles mõttes kogu seda kombinatsiooni arvestades ei karda me õigel ajal öelda olulist sõnumit nagu välja. Ehk siis me oleme ühendavad, tulevikuloovad, pädevad ja ehedalt julged. Et need on nagu 4 väärtust ja need ei ole nagu üldse sellised niisama asjad, vaid tõepoolest mina usun, et nende kaudu Rohetiiger lõpuks saavutab edu ja saavutab edu ka Eesti ja loodetavasti see siis kasvab siit edasi laiemaks. Et selle strateegialoome käigus me identifitseerisime enda jaoks ära 4 sellist põhihuvigruppi või põhitegevussuunda. Et need on siis üksikisik, erasektor, vabakond ja riik. Ja tegelikult see ongi see, mille kaudu me seda ühiskonna muutust tahame siis nagu ellu viia. Ja tegelikult Rohetiiger sünnist saati nii pool juhuse pool teadliku tegevuse tahtel on tulnud välja juba kui mingis mõttes selline, et meid tuntakse juba sellepärast, et nii suured ettevõtted on meil nagu juba kaasa mõtlemas. Ja me oleme seetõttu ka oma nagu plaanides esikohale seadnud töö erasektoriga. Ja tegelikult kohe seal järgi tuleb siis töö üksikisikuga. Et need 2 on võib-olla need, millest võiks nagu praegu rääkida. Et teised on täpselt sama olulised, aga puht lihtsalt nagu, et kuna on alati olemas koht ajateljel, kus me oleme praegu, siis me nagu mõtestame, et kelle kaudu töötades me nagu peame liikuma, et saavutada see oma eesmärke ja hetkel on just erasektori üksikisik need. Ja meie kõige konkreetsem võib-olla plaan, millega me tegelikult nüüd kohe olemegi
välja tulemas, on siis see, et erasektoris luua selline kestlikkuse teemaline keskkonnafookusel ka esindusorganisatsioon. Ja me mõtleme, et kui me tahame seda ühiskondlikku tellimust kokku saada, et me saaks muutusi teha, siis see valuuta on mõjuvõim. Ja me plaanime koondada 250 Eesti organisatsiooni ja meie esindusorganisatsiooni liikmeteks, kellel on kõigil seesama ambitsioon, et seda muutust ära teha ja siis olla see koht, kus see sõnum saab nagu mõjukaks siis nagu ühiselt. Et mu oma kogemus, olles ühe Eesti tööstusettevõtte juht, oli ka see, et me tegime päris palju tööd ära, aga sa saad kogu aeg aru, et üksinda sa sellega väga nagu kaugele ei jõua, et sa mõjutad nagu iseenda ettevõtet ja võib-olla sinu tarnijaid, kliente ja lähemat kogukonda, aga me tahame, et see oleks valdav, et siis siin on vaja nagu jõud ühendada, et selline klastri või ökosüsteemi ehitamine nendest huvitatud osapooltest on see, mida me hakkame tegema. Ja me ise olime päris üllatunud, kui me vaatasime, et ega väga midagi sellist nagu ees ei olegi otseselt, et me teeme selle nagu tühja koha peale enam-vähem tingimustes, kus on tegelikult väga suur nõudlus selle järgi juba olemas, et selle kohta me oleme juba tagasisidet saanud. Ja me olemegi mõtelnud selle peale, et mis see siis ka nagu väärtus on, mis me neile ettevõtetele pakume ja seda me hakkamegi tegelikult üsna kohe ka nagu avalikult esitlema. Et see on võib-olla selline kõige konkreetsem asi, mis võiks praeguses ajaetapis nagu välja öelda ja kõigil eraettevõtetel võiksid olla kõrvad kikkis, sest neid, kes tahavad kaasa mõelda, on hästi palju, et meil saadetakse pöördumisi ja me kuuleme sellest kogu aeg, et nüüd hakkame siis seda jõudu ühendama. Ja võib-olla viimane lühem kommentaar ongi, et järgnevalt tegelikult me plaaniks selle üksikisiku teema nagu mõne kuuse viibega siis siia nagu juurde panna. Et lõppkokkuvõttes kogu see muutus on inimeste jaoks, et inimesed on justkui ressurss ja vahend samal ajal. Et nendega töö lükkamist ei saa nagu kaugele maha jätta, et seal on meil strateegiline eesmärk, et anda igale inimesele hääletoru, kes tahab näha seda muutust. Ja selle kontseptsiooni kaudu me hakkame seda kujundama ja seal tuleb midagi sarnast, et tekib võimalus kuidagi osaleda, panustada Rohetiigrisse, saada teadmisi, osaleda mingites aktsioonides, mis me teeme ja seeläbi nagu teha neile, kes otsuseid vastu võtavad nagu selgeks, taaskord koondada seda mõju, teha selgeks, et me tahame muutust. Ja mina arvan, et kui meil on tugev erasektori esindus ja piisaval määral üksikisikuid, siis ma arvan, et Rohetiiger on nagu märksa paremini varustatud selleks, et neid muutusi ühiskonnas saaks ära teha, et meil on mõju. See on hea küsimus, see on selline natuke tuleviku ennustamise küsimus, aga ma arvan, et 2021 ongi aasta, kus me teataval määral käivitame, ehitame üles need protsessid ja loome võimalused selliste väljundite tekkeks, mille abil neid muutusi nagu teha. Et palju sellest, et millised need väljundid on, selgub ka selle protsessi käigus. Aga iseenesest minu isiklik tunnetus on see, et me saame Eesti ühiskonnast esiteks, alustan vist kuidagi negatiivi poole pealt, et me saame maha hulga takistusi, mis täna takistab ettevõtetel või üksikisikutel või kõigil nendel sihtrühmadel, vabakonna esindajatel takistab käituda ise kestlikult ja keskkonnateadlikult. Ja teiseks, minu kogemus meie juba täna kaasa töötavate organisatsioonidega on see, et neil on päris palju ideesid, kuidas asju peaks tegema, aga nad ongi nendes asjades nagu natuke kui üksi, et võtame siin mingi jäätmekäitlusteema, võtame, siin on see bioressursside teema, energeetika teema, kõik need teemad on juba nagu tegelikult teada, kuhu suunas võiks nagu minema hakata, aga selleks, et see nagu need muutused saad ära teha, ongi vaja nagu koondada. Aga kõige selle juures, ma arvan, mis on nagu hästi tähtis, minu teataval määral isiklik missioon on see, et selleks peab muutuma tegelikult ka üleüldiselt juhtimise temaatika peab nagu jõudma sinna, et saadaks aru, et miks on vaja seda muutust nagu teha. Et ükskõik milline sihtrühm, siis ma arvan, Rohetiiger peab töötama ka tänaste organisatsioonide juhtide ja vastutajatega, et selleks, et need samad huvigrupi esindajad siis saaksid nagu sisulise mõistmise, kuidas neid muutusi teha, mis kasu nendest muutustest on
ja kuidas seda nagu pikaaegselt ellu viia, et ma arvan, see on üks selline ka konkreetne missioon, millega me peame töötama ja seda on juba tulnud niimoodi turu pealt peegeldusena nagu tagasi. Ja meil on selleks Rohetiigri Akadeemia, võib-olla on siin veel ka erasektorile 1-2 teenust, mida Rohetiiger peab nagu juurde lisama selleks, et seda nagu veelgi enam nagu võimestada, et kuidas need muutused iga organisatsioon ükshaaval saaks ära teha. Et kuidagi sellistest tükkidest ma arvan saab see kõik nagu kokku. Et mina ise näen seda kuidagi nii, et hästi palju lumepalle juba nagu mäe peal nagu veereb alla, et see kõik see tuleb igal juhul. Me ei tea täpselt, see kogu aeg vormub suuremaks nagu lumepalliks ja me ei tea nagu täpselt, et mis see nagu moment või hetk on, aga ühel hetkel see on juba nii tähtis ja on ka valmisolek ühiskonnas, et selle tulemusel siis nagu toimuks selline suur taustsüsteemi muutus, et meie, ma ei tea, kuidagi ühiskonna seinavärv muutukski nagu rohelist värvi, et ma arvan, et Rohetiiger tahab lihtsalt olla see, kes püüab neid palle kokku ja nagu töötab sellega, et see juhtuks nagu kiiremini. Et kõik ideed seal ei ole üldsegi mitte meie omad, et meie olemegi koostööplatvorm, kus lihtsalt kuulata ka teiste häid ideesid ja proovida siis neid nagu ühiselt võimestada. Näengi seda nagu kahepoolselt, et esiteks tuleb seda tarka pakkumist nii palju juurde, et tõepoolest nagu sa ütlesid, et poes ongi nagu märksa vähem nagu mitte jätkusuutlikuid pakkumist ja teiselt poolt inimesed ise ikkagi saavad ka nagu nii palju võimestatud, et nad on valmis tegema ka võib-olla mingeid selliseid otsuseid ja valikuid, mis on nagu kooskõlas selle parema tuleviku nagu tulemisega, et midagi tarbida vähem, võib-olla maksta rohkem mingisuguste asjade eest, sellepärast, et nad on nagu õiglaselt nagu kokku pandud, on ju. Et see on see kahepoolne, et kõigepealt ettevõtete pakkumine kasvab ja teisalt ka üksikisikute nagu käitumine, mitte ainult mõtlemine, aga käitumine oma ostuotsustes muutub järjest rohelisemaks, et sellest tuleb see kõik kokku. Aga seda tööd peabki tegema mõlemalt poolt korraga, sest et muidu ei juhtu see suur muutus. Et üks asi, millega me töötame ka üksikisiku kallal, me oleme kokku pannud äkki 170 erinevat sellist rida, et mida üks inimene saab ära teha isiklikul tasemel selleks, et ta ise oleks nagu rohelisem. Et mina arvan, et millest tasub alustada on ka see, et ühel hetkel me tuleme sellega välja, siis saate seda kasutada. Aga et inimene nagu saaks ise ka aru, et millest tema see mõju nagu kokku tuleb. Ja seal juures omada nagu hästi kainet mõtlemist siis aga seal, kus on vähegi võimalik teha nagu tarku valikuid, siis peaks nagu julgelt need nagu vastu võtma, on ju. Et hea näide on näiteks ongi auto, et ma ei tea, kes seda Vääre linnas ja käib nagu, ma ei kujuta ette, üle 15 kilomeetrit sõidab iga päev tööle, siis ma arvan, et see, et tema peale ilgutakse, et see ei peaks enam autoga sõitma, et see ei ole nagu mõistlik asi, et kui me räägimegi, et meie väärtusest nagu ühendab, on ju. Ja tegelikult ei ole tema jaoks võib-olla ka mõistlik valik see, et kui ta ostis endale auto 3 või 4 aastat tagasi, see on võib-olla fossiilselt kütust diiselauto, et siis ta nüüd tunneb mingisugust survet see vahetada elektriauto vastu, siis selle uue auto tootmise mõju on ikkagi nagu märgatavalt suurem kui see auto, millega ta on juba 4 aastat sõitnud, on ju. Et minu nagu isiklik vaade on see, et seda teemat ei vaadataks üldse mustvalgelt ja selleks, et kõike isoleeriks oma kuidagi hukka mõistudes nagu minevikku välja ja ütleks, et kuule nüüd täna, mis on su kõik need otsused või sinu käitumine nagu tänasel hetkel, on ju. Et kõik me tuleme kuskilt ja kõik me läheme kuskile ja mina arvan, et inimestel on lihtsalt hästi oluline olla hästi teadlik, et millistest valikutest igapäevaselt tuleb kokku tema see mõju ja siis ta töötaks pidevalt oma peas sellega, et ta teeks nagu võimalikult sellist progressiivset muutust keskkonnasõbralikuma käitumise suunas. Ja see ongi see, et tõepoolest, et kui sul see 4 aastat vana auto ühel hetkel on sellises staadiumis, et on vaja vahetada, et siis nagu järgneva valiku sa teed selgelt juba nagu keskkonnasõbraliku lahenduse peale, et see oleks nagu mõistlik asi mitte teha, mitte sellepärast, et kui sa käid äärelinnas tööle ja sulle ikka öeldakse, et sa ei pea üldse autoga sõitma, siis sa nagu ostadki endale jalgratta ja iga päev 2 tundi sõidad jalgrattaga edasi-tagasi, et mina nagu sellist asja ei poolda, et pigem just selline suure pildi nägemine ja progressile suunatud käitumine. Et muidu nagu, see on nagu väga keeruline teema, et ma alati ütlen, et mida teha, et ma ei tea,
kui toast välja lähed, keera tuli ära, on ju. Et selliseid nagu nii kompleksne küsimus, millele ei saa anda nagu teataval määral head vastust. Ma arvan, siin on ka oluline nagu enamus küsimustes inimeste teadlikkuse ja teadvuse kasvatamine, et teha järjest paremaid valikuid. Et see on kõige parem nõu, mida mina oskan anda, ma arvan. Ütleme nii, et alustades oli minu selline isiklik hirm, et kuidas me üldse välja mõtleme, et kui me võtame endale eesmärgiks ühiskonna muutuse, siis ma arvan, et enam keerulisemat eesmärki ei ole võimalik võtta, et kuidas me leiame selle keele, sõnad ja mõtted, mille abil me ise usume, et me suudame seda päriselt ära teha. Aga ma ütleks, et see on nagu enam-vähem õnnestunud poole aasta jooksul. Mina vähemalt siiralt usun, et need plaanid, mis meil on, nende kaudu me saamegi selle muutuse teha. Et nüüd me juba näeme, et kuidas see on nagu võimalik. Millega see tänaseks on asendunud, ongi see, et ilgelt suur vastutus tundub nagu olema meie peale. Ja siin ma arvan, see risk on see, et kui me kuidagi arvestades, et see on kompleksne ja abstraktne teema, teeme nagu mingeid nagu vigasid, et siis ma arvan, et meie see teatav selline väga tugev taganttuul võib siis nagu asenduda nagu, ma ei tea, meie nagu tegevuse marginaliseerumisega. Ma praegu tunnen, et see ei olekski ainult 10 inimese, kes me siin täna oleme nii-öelda peaaegu põhikohaga. See oleks nagu meie suur draama, aga ma arvan, see oleks terve ühiskonna draama, kui Rohetiiger saaks sellise tagasilöögi. Ehk siis me peame hästi arukalt käituma. Et üks risk, mida ma nagu ise nagu natukene näen, on ka see, et kuna teema on menukas, siis seal, kus on nõudlus, tuleb ka alati pakkumist. Et ma ise nagu muretsen selle pärast, et siin meie valdkonnas ei tekiks liiga palju sellist killustatud lähenemist kogu selle teema just sellele ühiskondlikule lahendamisele. See, et siin tekib väga palju uusi äravõimalusi ja äriideid, see on täitsa okei ja koostööplatvormina me tahaks võimalikult palju sellistega koostööd teha. Aga mulle endale nagu meeldiks, kui ei tule Rohetiiger 2 nagu kuskilt välja. Ja ma ei oska öelda, eks seda saab nagu näha, aga kui mulle tundub see rääkis momentumist, siis ma arvan, et meie puhul ongi juhtunud see, et on olnud õige ajastus, sest paljud juba varasemalt on selle ajastusega mööda pannud ka Eestis ja on õiged inimesed õigete kogemustega, et see maailma koristamine, minul erasektori ja organisatsiooni muutmise kogemus, me toome siia nagu päris unikaalse kombinatsiooni kokku, et ma arvan, et seda jäljendada on nagu võrdlemisi keeruline. Võib-olla ma olen naiivne ja kõik on võimalik, aga mulle endale tundub, et tegelikult jõuda sellele astmele, kus Rohetiiger juba täna on, et ta saab päriselt hakata mingeid asju ellu viima, ei ole ka nagu väga lihtne, sest sellel teekonnal, mis me oleme siiani käinud, see on tegelikult mingis mõttes kõige raskem, et sa pead nagu mitte millestki midagi tegema. Et ma arvangi, et need ei ole nagu väga suured riskid, aga eks need käivad ikka peast läbi ja kõige suurem risk olemegi meie ise, et me oleksime piisavalt targad ja teeksime meie väärtuspõhiseid otsuseid ja et tegelikult kõik need meie huvigrupid, üksikisik, erasektor, vabakond ja riik nagu nendega koostöös olles kõik tunnetaksid, et see on ühine asi, et ei ole mingit sellist, kes iganes neist ei tunnetaks mingit konkureerimist ja kõike muud, et tegelikult me kõik oleme huvitatud ja saame kasu sellest muutusest. Et see on meie enda teha. Minu kuidagi oma juhtimispõhimõtted täna, see on selline elukestev areng, ma olen sellest täiesti kindel, aga täna on see, et juhtimises on kõige tähtsam termin inimkesksus. See, et ükskõik mida sa teed, see on grupp inimesi, kellel peab olema nagu see ühine eesmärk, miks nad nagu koos käivad ja sa peab neid kõnetama ja see paneb nagu asju juhtuma. Et inimestel on tööl käimisega seoses tegelikult 3 põhilist sellist psühholoogilist vajadust, mis siis defineerib, kas inimene on rahul. See on see, et ta kuulub kuskile, ongi missioonipõhisus, autonoomsus, et tal on mingi vabadus ennast teostada ja siis areng. Ja areng ei pea olema alati karjääriredelil areng, vaid areng võib olla lihtsalt inimesena nagu oma silmapiiri laiendamine või mis iganes. Et need on nagu need 3 asja, mille kaudu, et iga ettevõtmine on grupp inimesi ja igale inimesele on tähtsad need asjad. Et ma arvan, sellest on vaja aru saada nagu ükskõik, mida sa teed.
ja see on täpselt samamoodi relevantne ka siis, kui me räägime ühiskondliku muutuse korraldamisest, et need samad teemad, et mida saab igaüks teha või ma arvan, seal peabki nagu alustama sellest nagu baasarusaamisest, et me oleme kõik evolutsioonilised olendid, meil on see moodus, kuidas meie aju töötab, kuidas meie emotsioonid töötavad, kuidas meie tahtmised, hirmud töötavad ja tegelikult kui siin minna nagu kuidagi nendega vastuollu seda muutust tehes, siis ma arvan, et see ei õnnestu. Et ma arvan ka ühiskondliku muutuse juhtimises tuleb arvesse võtta, et milline on see üksikisik, kelle jaoks me seda muutust teeme ja kuidas see küsimus ära lahendada nii, et küsimus ei ole selles, et see peab olema mugav ja lihtne, aga et ta on valmis sellesse panustama ja seda ära tegema. Et selles mõttes see minu võib-olla juhtimise filosoofia ülekandmine siia ongi see, et alustame sellest pihta, et me kõik oleme inimesed ja see, et me oleme inimesed, tähendab mingit portsu meile omaseid mõtlemis- ja käitumisviise ja me peame ka selle asja, mis me teeme, ära tõlkima selle kaudu. Ehk siis siit see lahendus tuleb, aga kes siis oskab nagu täpselt ära